Dengue atu hanesan moras flu no da'et liuhusi susuk Aedes aegypti ne'ebé infetadu ho vírus dengue bainhira tata ita. Susuk Aedes presiza de'it bena lihun uitoan ne'ebé moos atu halo sai hanesan sira-nia knuuk. Prevene susuk nia knuuk. Hamoos tangki bee, kose tangki laran, hasai bee husi vazu ai-funan, pelumenus semana ida dala ida. Fakar sai bee ka taka tangki, bidon, basia, jerigen, no sasán sira ne'ebé bele halo bena lihun ba. Taka tangki bee halo metin didi'ak hodi prevene susuk labele tolu iha tangki laran. Hamoos no hamaran bena lihun sira ne'ebé besik iha uma ninin. Hakoi hotu sasán sira ne'ebé la uza ona, hanesan botir, balde, roda aat, lata aat, ka sasán sira ne'ebé bele halo bena lihun. Hamoos bee husi jeleira kotuk, AC, tangki bee, vazu ai-funan, hasai bee fo'er husi dispenser, pelumenus semana ida dala ida. Bainhira rega susuk, rega iha fatin hanesan armáriu, kama okos no kortina, ka fatin sira ne'ebé bele halo susuk fasil atu subar ba, no keta haluha hikas roupa sira iha uma laran. Bainhira autoridade lokál rega susuk, keta haluha loke odamatan no janela, atu ai-moruk bele tama ba uma laran, hodi hamate susuk sira ne'ebé iha uma laran.